A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganay ron na pangnin ko ko Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a maana o salam a pamamagayan o agama tano a agama Islam na mambagian tano langon a pkalimolimod sii sa giyangkaya kawang sa di tano di katimotimo a di tano di kapamamakinega sii sa giyangkaya manga bandingan o agama tano a agama Islam, katharo o Allah ago manga pandoan rkitano o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imanto, insha Allah, a ika-18 sii ko Ramadan, na pagosayin tano sa makampat a giyangkai a antonaa i tito a antap a kiyasogoa odi na kinipatorayin a kinisogoon o Allah ko ino tano di mamowasa. Langowan a manga sogoan o Allah na adn a antap. Langowan a inadn o Allah na adn a antap. Langowan a di manggolawla na adn a antap iyan ino oto mapnggolawla. Giyangkai a di tano di kapamowasa sii sa giyangkai a bolan a Ramadan, na o adn a isa a pinakamala a antap iyan na sabap sii sa giyangkoto a limo nago gagaw na kapdi rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya amay ka masifat ka odi na makowa ngka a giyangkoto a hadaf a kinisogoon sa giyangkoto a shay na pinggolalan ka, na miyakaapas ka, na miyaparoling ka a giyangkoto a hadaf a kinisogoon sa giyangkoto a shay. Aya maana niyan na inibtad ka a giyangkoto a shay sii ko patot a mbtadan on. Aya maana niyan na miyakaarap ka sii sa giyangkoto a kinisogoon sa giyangkoto a shay. Mapadalm sii ko manosiya a giyangkai a manga sifat, odi na giyangkai a aya tito a antap a kinisogoon sa giyangkai a kapamowasa, na giyai tito a kapakaapas sii sa doniya na mananggawlo na sii sa alongan a maori. Giyai patot a pgoradoradan a makowa tano, masingayo tano, nago mapadalm rkitano. Kagiya so manga sifat a manga taw a miyakaapas sii sa doniya na miyakaapas sii sa alongan a maori. Giyai i miyabaloy a inibagak o manga nabi sii ko manga pagtaw iran. Giyai o mapsipata o manosiya na mbantogn skaniyan o Allah, kababayaan skaniyan o Allah, na prilaan skaniyan o Allah, na giyai da a lawan iyan a tamok, da a lawan iyan a barandiya, da a lawan iyan a patot a psisiigan a mapadalm ai ko manosiya. Kna ba aya sii kinananglan, odi na aya sarat iyan na mabaloy ka a mala i tamok, mabaloy ka a mala i bangsa, mabaloy ka a mataid a mama ago babay ago kangodaan antaa ka loks, odi na mabaloy ka a mala ka i ilmo. Ka aya tito a mbgan o Allah sii sa giyangkai a mababaloy a sifat, na amay ka tito a ipnggolawla niyan, ipnggolala niyan a giyangkoto a manga sogoan on o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga bangsa ko, manga pagari ami, giyai so kabaloy tano a mabaloy a maalkn a mapaparatiyayaan, nago masanggilas sa dosa, giyai so manga ahlul muttaqun, a siran so manga taw a masisifat iran so manga lay kalk na masanggilas sa dosa. Giyai antap a kiyaadna o Allah subhanahu wa ta'ala sii rkitano sa giyangkai a doniya a mabaloy tano a barasimba, maalkn sii rkaniyan, nago ipnggolalan tano so sangan tano a kiyaadna niyan rkitano sii sa giyangkai a liyawaw lopa a di tano skaniyan ipnakoto, na pagonotan tano a giyangkoto a langowan a manga sogoan iyan a inaloy niyan sii sa Qur'an a sogoan iyan, nago isapar tano so manga inisapar iyan sa Qur'an, nago so kiniropaan on a kininggolalan on o Nabi tano a Muhammad alaihi afdalu salatu wassalam. Miyaosay tano a giyangkaya antap a giyangkaya kiyaadna o Allah a kinisogo niyan a kinipatoray niyan sa giyangkaya Ramadan, ka adn tano a mabaloy a maalkn a manga muttaqun. So kabasa ko, so kalk sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na giyai patot a so manosiya na mapadalm on iyan. Kna ba ini kinakailangan na mabagr ka, kangodaan ka, loks ka, babay ka, mama ka, adn a sasaratan on. Di. Aya mabaloy na ska na lalayon ka katatadman so Allah sii ko masa a ska na ska bo na khapakay nggolawla ka sa dosa na piyananggilaan ka oto, ka sabap sa pagilay ngka o miyadn rka nago pmamakinegn ka niyan. Isa a kiyaaloya sii o manga ulama sii sa giyangkaya taqwa na giya so tig iran a an taj'ala bainaka wa bainallahil wiqayah, ay bi imtithali awamiri wa ijtinabu nawahihi. Giya i tig iran so katagoy ngka sa rnding sa ginawa ngka ago sii ko Kadnan ka sa di ka pliyo, di ka plawan sii ko rinding ka inonta na so diyangka a kiyadiyangka on o Allah na miyabaloy oto a miyananggila ka sa dosa, inisogo ka na pinggolalan ka so manga inisogo iyan, na inisapar ka so manga inisapar iyan. Giyanan isa a kiyaaloya on o manga ulama sii sa giyangkaya kalk sii ko Allah. Ikadowa, isa a kiyaaloya on o sabaad ki Akin ya Ali Tantawi, na lagid a giyangkoto a so taw na igira a sisii skaniyan sa lakawan, sisii skaniyan ko marimorng a darpa a miyakadakldakl a manga kasorokan ka on sii ko manga pamomolaan. Na ska na aya masosowa ka na pagokit ka sa makapanananggila ka o ba ka kasoroki sii sa giyangkoto a manga sorok sii sa giyangkoto a lalan, odi na manga pamomolaan. Na aya kalk sii ko Allah na lagid anan a pananggilaan tano a ginawa tano a ba giyangkoto a manga shay a inisapar o Allah na ba tano di manggolawla. Ka aya inonta na mabaloy ka a masanggila ago pagawatn ka ago ikalk ka a ba ngka manggolawla a giyangkoto a shay a di nga di nggolawla a inisapar. Oway ka so inisapar na pkhababayaan o manosiya, ogaid na igira a miyalayam ka on na di nga di nggolawla na aya nga dn khalayaman. Na amay pman ka piyananggilaan ka a miyagaga ngka sa da nga golalan, na giyoto dn mambo i kakhalayami ngka on a di nga kapnggolawla sii sa giyangkoto a dosa. Giyanan i pd a kiyaaloya on o manga sabaad ko manga ulama, na aya isa a mapiya a kiyaaloya on mambo aya giya si Ali bin Abi Talib, na tig iyan a taqwallah huwa khawfun minal jalil wal amalu bi tanzil wa ar-rida'u bi qalil wal isti'dadu bi yawmir rahil. Pata aya shay a aya maana a giyangkaya kalk sii ko Allah, tig iyan ki Ali bin Abi Talib, na paganay ron na kalk ka sii ko Kadnan ka a miyadn rka a lalayon gagawii dawndaw na pkhailay ka niyan ago pkhan'g ka niyan, masoln so galbk ka antaa ka mapayag, so mapapadalm ko poso na langon iyan oto kaipn a katawan iyan, na giyoto i ikakalk ka skaniyan. Sa aya maana na kalk na giyangkoto a pnggolawlaan ka ko inisogo iyan, na isapar ka so inisapar iyan. Ikadowa na giyangkoto a al-amalu bi tanzil. Maana so manga sogoan rka o Allah na pnggolawlaan ka. So inisogo iyan sa giyangkoto a shay na pnggolawlaan ka. Maana giyoto so Qur'an. So katharo o Allah na langowan a sogoan o Allah na pnggolawlaan. Sa taman a khagaga tano ron. Fattaqullaha mastata'tum. Kalkn iyo so Allah sa taman sa khagaga niyo ron. Na pd a manga sifat pn a giyangkoto a taw a maalkn sii ko Allah, na giyangkoto a skaniyan na di niyan inggolalan so sangan iyan a inisogo ron. Wal amalu bi tanzil. So initoron a Qur'an sii ko Muhammad na pnggolawlaan tano. Ikatlo, na tig iyan a war rida'u bi qalil. Giyangkoto a mabaloy ka a masowat ka ko maito a inibgay rka o Allah. Maito a pamamgayan a miyasowat ka on. Na pd anan sii ko kalk sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. A tig iyan a Ali bin Abi Talib. Ibarat, ska na manosiya na masosowat ka ko sokatan ka, a aya bo pkhakan iyo na giya di niyo di manggasto, na miyasowat ka on, na kalk oto ko Allah. Ibarat na ska na pagapingabn sa walay, ka da a walay ngka, kna ba lagid o manga pagari ngka, na miyasowat ka roo, na pd oto sa kalk sii ko Allah. Ibarat na ska na isa a wata ka, dowa a wata ka, da mabaloy a 10, odi na isa a karoma ngka, a da mabaloy a tlo pat, odi na da a wata ka, na miyasowat ka roo, ka da ka rizki o Allah sa kamoriyataw, na o miyasowat ka ko inibgay rka o Allah a maito, na pd anan sa kalk, na paratiyaya sii ko Allah a miyasowat ka on, na khababayaan ka o Allah. Giyanan i pd a osayan sii sa giyangkai a kasosowat sii ko manga bagian tano, ka so Allah subhanahu wa ta'ala na dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Giyanan so manga limo o Allah, imbgay niyan sa nangin a mbgan iyan on. Adn a bigan iyan on a piyakala iyan i ilmo, piyakala iyan i tamok, piyakala iyan i kadato, adn a ska pman a da, matngka. Giyoto bo i rka on. Na ano man iyan? Opama na priklamo ka i anda nga mapapasad, na oripn ka bd. Na so oripn, na kna ba ska di makapriklamo. Inonta totomangkd skaniyan. Inonta khasowat skaniyan sii sa giyoto a nangin a inibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i giyangkaya kasosowat na mabaloy ka a masanggila a maalkn sii ko Allah, na sipat ka anan a giyanan i kakhabaloy ngka a maalkn sii ko Allah. Ilay ngka dn a manga taw a di masosowat, aya niyan ilain so pd iyan, so siringan iyan, na ino siran adn a sakn a da, na lagid anan a pd anan sa di ka khasowat, na lagid o da ka masowat ko kabaya o Allah, na pkoreksyonan ka so Allah, di ka di makapamimikiran sa marata ko pagari ngka, taman sii ko Kadnan ka, na taman sa di ka khasowat, na pkalobay so paratiyaya ngka, na pkaawat ka sii ko Allah, di ka di makanggolawla sa dosa, makapamankaw, makapamono, odi na langowan taman a inisapar, ka sabap sa giyangkoto a da ka masowat ko nangin a inibgay rka o Allah, na gokoni a doniya a kna ba ini lalayon, ka gokoni so doniya a karomasayan, na gokoni so doniya a di tatap. Ikapat, na giyangkoto a ska na mabaloy a wal isti'dadu li yawmir rahil. Opama na psanganan ka, odi na ptalagadan ka, odi na preparadoan ka a giyangkoto a alongan a maori. Kataya, lagid iyan, sisii tano sa giyangkaya doniya, na sii so amal a galbk a kapreparado sa alongan a maori. Sii katoon sangkaya doniya. Lagid o kapamowasa, katigr, kasabar, kapanambayang, kabatiyaya sa Qur'an, kabgay sa zaka, kapagomra, kapaghajj, kapiyapiya ko mbala a loks, sii ko manga karoma, sii ko manga wata, sii ko siringan, sii ko tonganay. So langowan a ma'ruf, langowan a sogoan a mapiya. Na giyanan na mababaloy anan a inongkanan nigolalaan ka sabap sa aya simalaw ngka ago aya antap ka, na makowa ngka a giyangkoto a itatalagad rka o Allah a balas a kaoma ngka sii sa alongan a maori. Giyoto i kiyaaloya on na kiyatharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin." Uiddat lil muttaqin. Opama na initalagad ai ko manga taw a maalkn sii ko Allah. Na innallaha ma'al muttaqin. Na pkhababayaan o Allah so manga taw a kikaalkn sii rkaniyan. Na pitharo o Allah a tig iyan a pamagoradorad kano, sasakawa kano. Antonaa i titho a pamagoradan? Ba iniyan pitharo sii na pamagorad kano ko manga nangin a saya a mapiya ko doniya, odi na pamagorad kano sa antaa i mala i tamok, barandiya, odi na langowan a taman a saya sa doniya, di. Aya bo pitharo iyan sii na pamagorad kano sa sasakawa kano sa mabaloy kano ko kapakasasakawa a pamagoradan a rila o Allah. Anda i karilai rktano o Allah? Pd a prilaan o Allah so taw sii sa giyangkaya bolan a Ramadan. Ino, miyakaoma so bolan a Ramadan. Tonaa i initalagad ka on? Tonaa i inimbago ngka sa ginawa ngka? Tonaa i pinggalbk ka a saya a karilai ngka o Allah sii ko bolan a Ramadan? Miyananggila ka sa dosa, inalin ka a ginawa ngka, miyamowasa ka, mitigr ka, piyakapamowasa ngka so ngari ka, so modol ka, so mata ngka, so tangila ngka, giyanan i manga opama na pagitsn ka sa ginawa ngka, o tito ka miyabaloy a pinggolalan ka so sangan ka on. So, giya ba a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, o adn a tito a pmagoradan iyo, na giyangkanan a rila o Allah, kanggalbk sa mapiya, sogoan o Allah, kisaparan ko marata, kisogoon ko mapiya, kapiyapiya ko mbala a loks, siringan, wata, karoma, kapanadka, kapnay haji, kapagumrah, kabatiya sa Qur'an, kandhikr sii ko Allah, katatadmi ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, katharo sa mapiya, kapasad sa rido, kaogop sa manga taw a adn a manga awid iyan a akal, kapamgay sa pangnngkn, sii ko kinggolalan ka ko oras a wakto na pzambayang ka, sii ko kapiyapiya ngka ko so kanjihad sii sa, kanjihad fi sabilillah, so kapaganad sa ilmo, langon i na manga pipiya a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, i kapakarani ngka on, na giya i manga pd a iprila o Allah a sipat a iyo manga taw a manga kikaalkn sii rkaniyan. Sii sa Qur'an na miyaaloy a giyangkai a manga pd a sipat o manga taw a kikaalkn sii ko Allah. Sii dn anan miyaaloy sii ko pagampaganay a ayatan sii sa Suratul Baqarah. Tonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Na man, a giyangkoto a pitharo o Allah sii sa giyangkaya sii sa Suratul Baqarah. Pamana, giyanan so kitab o Allah. Giyanan so Qur'an. Alif Lam Mim na aya bo lbi a makaip a matao ron na so Allah. Ka kna ba so ilmo na ba langon piyakitokawan o Allah sa giyangkaya masosowa sa giyangkaya doniya. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Da inibgay ami rkano a ilmo inonta sa ta ka ilmo a miyakaitoito. Adn a saya piyayag o Allah, adn a saya da niyan payaga, a di niyan kabaya di ba tano katokawi. Lagid a giyangkaya kiyaaloy iyan on sii sa Qur'an a adn a manga rasul a manga sogo a piyayag o Allah so ngaran iyan. Adn pman a di tano dn katawan so manga ingaran iran. Na giyanan so Kadnan tano, giyanan so dato. Kna ba langon a sa kabaya tano na khakowa tano, di ka skaniyan i mowaya mnda, skaniyan i ppaar. Ay rka na ska oripn na totomangkd ka ago mbabayoran ta ka sii ko Allah. Na kna ba ka preklamo, nago kna ba ka di pakaisa, nago kna ba ka di kasowat. Ay inonta na ska na masowat ka ago tomangkd ka, ka mabaloy ka a maalkan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a ayat a biyatiya tano. Na tig o Allah, a giyanan so kitab a so Qur'an, a giya i natoroan ai sii ko manga taw a kikaalkn sii rkaniyan, sii ko manga taw a maalkn sii ko Allah. Maalkn sii ko Allah na pagari ko paromanan ko rombo. Giya i da a lawan iyan a tamok, da a lawan iyan a kadato, da a lawan iyan a menang, da a lawan iyan a kakasi, da a lawan iyan a beger, da a lawan iyan a patot a so manosiya na mabaloy sekaniyan a maalken sii ko Allah, ka giyanan i pisasakawa na pisisiigan o manga ulama na aya mala na so manga nabi. A siran i manga tito a maalken a masangila sa dosa, a giyanan i antap a giyangkaya bolan a Ramadan i andaman i kabaloy tano a maalken sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto a ayat, na antonaa i manga sifat a giyangkoto a manga kikaalken sii ko Allah subhanahu wa ta'ala? Pitharo o Kadnan tano a Rabbul Alamin, "Alladhina yu'minuna bil ghaib." Siran oto a miyamaratiyaya sii sa giyangkoto a manga nangin a shay a da mapayag, a da iran mailay. Na piyaratiyaya iran. Da tano mangailay so manga malaikat, ka ghaib, na piyaratiyaya tano. Da tano mailay so siksa ko kobor, na ilmul ghaib, piyaratiyaya tano. Da tano mailay so sorga ago so naraka, na piyaratiyaya tano. So siksa ko naraka, nago so manga naim sii sa sorga, so manga kapiyaan a mbalas a imbegay reka o Allah sii ko sorga. Na langon tano anan piyaratiyaya. So kiyapemairaj o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so kiyakapoon iyan sii sa Makkah, na somiyong sekaniyan sii sa Jerusalem, na oriyan iyan na miyakapanik sa pito a langit, na imposible. Ogaid na piyaratiyaya tano, mitomangked so poso, la raiba fi, da den a ba on sesangka so ginawa ko, ka inonta na piyaratiyaya ko ka pitharo o Qur'an. Na giyanan i manga taw a kikaalkan sii ko Allah, a miyamaratiyaya siran sii ko manga shay a da mapayag, odi na di katawan na piyaratiyaya iran. Ikadowa, alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salah. Na man pagari ko a giyangkaya ikaimportante a giyangkaya sambayang. Pd a sifat a ikadowa a miyakalala sii ko manga taw a kikaalkan sii ko Allah, na di ran di pamayandg so manga sambayang. Amay ka mabaloy ka a taw a di ka pzambayang, na di nga ptharoa a ba ka maalkan sii ko Allah. Di nga ptharoa a tig ka adn a kalk ka ko Allah na ska na inindarainon ka so sambayang. Ka so sambayang na giyanan i biyaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a mababaloy a ibarat na sii sa, di akn katawan sa Mranaw, sii sa kowan, sii sa English na giyoto so connection. Giyanan i connection ka sii ko Kadnan ka. Sa Tagalog na ito yung ugnayan mo sa iyong Panginoon. Kung wala kang sala, wala kang ugnayan sa Kanya. Amay ka da a connection ka ko Allah, na amay ka da sambayang ka, na da a connection ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da a mababaloy a kasosompatan iyo ko Kadnan ka amay ka ska na miyabaloy a mandarainon sa sambayang ago di pzambayang odi na di kinamais sa sambayang. Pinakaimportante na giyangkaya sambayang. Inaloy dn anan o Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yuqimunas salah. Ikadowa, na wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na go siran pn so manga taw a sipat iran na igira a so manga inangin a inibgay ami kiran a manga limo, a manga rizki, na di ran di pamamagay. Kna ba siran bo, kna ba siran maligt. Kna ba siran mababaloy a ba so inibgay ami kiran na siran bo i di on imoaya mnda. Ka inonta so inibgay ami kiran a manga tamok, kadato, ilmo, manga kasibisibian ko doniya, na kna ba siran bo i di ron di nggona, ka inonta na di ron di makanggona so salakaw kiran. Yunfiquna mimma razaqnahum. Di siran di mamagay sii ko manga nangin a inibgay ami kiran. Ska a bigan o Allah sa ilmo, na patot a ipngdao nga so ilmo. Patot a ptharoon ka so ilmo. Patot a pkitokawan ka so manga ilmo. Ska a bigan o Allah sa tamok, na patot a mbgay ka sa zakah, mbgay ka sa sadaqah, patot a o khagangan a mbalay ka sa masgit ago madrasa, patot a pnay ka di ka pagomra ka, tabangan ka so manga miskin ago so manga kikamarmra. Ka tonaa i bali a kiyabali rka a bigan ka o Allah sa tamok, amay ka ska na ska bo i somiyawit on, na aya maana patot na imbgay oto. Ka tamok anan o Allah, kna ba nga tamok, matag rka bdn anan sa rig, na so sa rig na ipagiza sii sa alongan a maori. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk. Na go siran pn so manga taw a aya sifat iran na piyaratiyaya iran so manga nangin a minitoron ami a miyangaoona, so manga kitab o Allah, so manga totolan ko manga nabi a miyangaona, na go sii rka Muhammad a piyaratiyaya rka iran ago so Qur'an. Giyanan i manga sifat o manga taw. Na siran man so manga taw, piyakaoriyan sii o Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa bil akhirati hum yuqinun. Na siran pn so manga taw a piyaratiyaya iran so alongan a maori a kndodan a pngokom so Allah a kokomn iyan so oman i isa ko miyapasad iyan ko doniya. Kokomn o taw so loks sii ko wata iyan, so karoma ko karoma niyan, so wata sii ko loks iyan, so siringan, so bolayoka, so tonganay, so liyalim ka, so bigan ka sa kamapiyaan, alongan a maori a mbgan o Allah so manga taw sa balas a mapiya ko manga taw a minggolawla sa mapiya, nago siksa a malipds ko manga taw a siran na liyalim iran so pd iran, piyakambaya iran a ginawa iran, da iran paratiyaya so Allah na inonotan iran so baya a ginawa ago kabaya o shaytan. Giya i manga loks akn, manga pagari akn, i manga pd a miyaaloy sii sa Qur'an sa Suratul Baqarah, a giyangkanan a manga taw a manga sipat iran, a giyangkaya manga sipat a inaloy tano, na antonaa i pakaoliyan sii a pitharo o Allah, ulaika humul muflihun. Na siran man so manga taw a miyamakaapas. Aya kapakaapas a tito sii sa doniya, na ska na rinilaan ka o Allah a pkasold ka sa sorga. So kapakaapas sa doniya, kapakatagompiya sii sa doniya, a pkailay tano a giyangkaya manga barandiya, ilmo, tamok, kadato, kna ba anan kapakaapas a tito. Temporary anan, tpng bdn anan, ba ka on bdn somiyagad. Na aya maana tito a kapakaapas, na giyoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika, siran so siran oto a, fa ammal ladhina amanu wa amilus salihati fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, dhalika huwal fawzul mubin. Sii sa Suratul Jathiyah, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, a siran man so manga taw a miyamaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a sii ko kiyaparatiyaya iran sii ko Allah, na minggolawla siran sa manga galebek a manga pipiya. Na sii ko kiyanggolawla iran sa manga galebek a manga pipiya, na siran man so mbegan o Allah sa limo. Ikalimo siran o Allah. Antaa i taw a ini di ikalimo o Allah, o di rilaan o Allah, na makaslang sa maliwanag. Na giyanan i tito a kapakaapas a tito. Miyakaapas sa doniya. Na lalan bo sa alongan a maori. The true success in this world is the success in the hereafter. The success in this world is only temporary. Everything that we possess in this world, whatever you have, the status you have, money, wealth, family, status, power, everything, all of this will turn to dust, and it's temporary, and it's just a fading shadow. What's really matters and what's really important and the real success is the success that Allah forgive us in our sins, and you will be granted the paradise of Allah because you are one among those who follow and obey Allah subhanahu wa ta'ala, and you become among the righteous person on earth. Giya i tito a kapakaapas, pagapagari ko, giyangkaya sii sa doniya, na seka anan a mabaloy a masanggila sa dosa, maaleken sii ko Allah, na giya i pinakamala a antap a giyangkaya kinisogoon o Allah sii sa giyangkaya bolan a Ramadan. Maaloy tano pman sa manga sabaad a giyoto a inaloy tano a ayat, a pd pn a manga sipat pn o manga taw a kikaaleken sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na tig o Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra wal kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anin nas, wal 'afina 'anin nas. Ulaika, innallaha yuhibbul muhsinin. Subhanallah. Pd pn a giyangkoto a manga sifat a giyangkoto a manga taw a kikaalken sii ko Allah, pkhababayaan o Allah a manga taw a mitatagompia sa doniya na mananggawlo na sii sa alongan a mori, na siran so manga taw a di siran di mamegay sii ko masa a siran na adn a maadn kiran a pirak, adn a maadn kiran a kadato, adn a kalolowagan siran, na di siran di mamegay. Adn igira kowan a manga taw a kalolowagan, adn a rk iyan, na di skaniyan megay. Ba dn miyakaliget, miyakalay kadato, kiyasaodan sa kadato, na ba dn miyakaliget a da songowan iyan. Mimbaloy skaniyan ba dn a psipotan, mimbaloy skaniyan na miyalagid ba dn ko manga taw. Na ko da kadato, di na ilay ngka kalaon a taw na ginawa niyan. Miyadato na imanto na di khailay sa dalem a ingd. Gowani a da tamok iyan, na langon a taw na ginawa niyan, taman sa manga miskin. Kagiya makatamok, ago kagiya makalaya limo ron o Allah, na miyakaliget, na di skaniyan begay. Na aya sipat o manga taw a kikaalken sii ko Allah, na di siran i mambegay sii ko masa a siran na kaadnan. Na kna ba pn giyoto. Wa yunfiquna fis sarra'i wad darra. Na sii siran pn sii ko masa a kaliligetan siran, odi na kamamarmarik iran, odi na da a kibegay iran, odi na karargnan siran, na di siran pn i mamegay. Allahu Akbar. Padakel a taw a piyaw adn, na tig iyan a di akn ska kabgan ka miyada ako sa galebek. Odi na tig iyan a saragon lima olan a da ko kasokay. Na giyoto na adn. Go na riyo kiyabegan ka sa lima lad sa wati. Mamagatos pn ba ka ini kapobri. Go ko ni kaptaktak pn so taw a di mamegay. Ha? Antonaa i kabasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasat min malun min sadaqah." Di dn malebat so tamok o taw ko manga shay a minibgay ngka a sadaka, inonta ba ptaktak pn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na nodan tano pman a giyoto a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, pd a manga sifat iran, di siran i mambegay ko manga nangin a siran na adn a kaadnan kiran a kalolowagan siran, ago siran pn mambo na masa a siran na kamamarmaran siran. Ka kna ba bo man a kibgay ngka na pirak, kiyatangatangaan so mapiya a parangay, kiyatangatangaan so kapiyapiya ngka ko tonganay ngka, so bisita ngka, kiyatangatangaan so kabgay ngka sa mapiya a totol, odi na kiyatangatangaan so kabgay ngka sa ska na mapiya a toma. Giyanan i manga sadaka. Kna ba i sadaka bo na pirak. Not everything can, money cannot buy anything or everything. Money is just only a portion of something what we need, necessity. Ogaid na there are some others, di ba? Miyakadakdakl a pd. Lagid o mapiya a totol, ago mapiya a kakiplomamakan ka ko manga taw, ago kakowa angka sii ko shay a pakabinasa sii ko taw, sii ko lalan, odi na kapangdao, odi na ki-share ka ko manga Islamic videos, ago manga hadith o Rasulullah, giyanan. Manga sadaka anan a manga pipiya. Pipiyaan ka so karoma ngka, so manga wata ka, so loks ka, manga sadaka anan, manga sogoan anan o Allah, miyakalala dn i timbangan sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapanambayang sa sunnah, kabatiya sa Qur'an, langon dn a manga pipiya, manga sadaka. Ba ibo ta kabagay nga na giyanan a tig ka o adn a pirak ka. Na ikapd, miyaaloy sii sa giyangkaya ayat, na tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal kadhiminal ghaidh," nago siran pn so manga taw a pkhaganggn iran so rarangit iran igira a masa a kiyararangitan siran. Allahu Akbar, giya i miyakargrgn on. Sii ba di labaw sii kitano a manga Mranaw, sktano, sakn pn, pd akn on, pd ako ron a ginawa ko. A maito-ito bo adn a man'g akn na di ako kasowa, odi na adn a mailay akn na lagid o maririmorang na kiyararangitan ako, odi na adn a tharo sa piyakaito ako niyan na kiyararangitan ako, odi na maito bo a da nga kasaboti na kiyararangitan nga, pagari ko, hay ginawa ko, giyangkaya kapragitar kaya shaytan. Na aya tito a mabagr a mama na giyangkoto a masa a skaniyan a pkhararangitan, na miyaganggn iyan a giyangkoto a rarangit iyan. Na simba anan sii ko Allah, mala anan a simba ko Allah ko kaganggn angka ko rarangit ka, ka sa taw a pkhararangit na giyanan i pkhapoonan o manga simokt ago awid a akal, ago kapakapamono o taw, ago giyangkoto a kapakatharo ka sa di mapiya. Na giyangkai a tig tano a kaganggna tano sii sa giyangkai a rarangit tano, na pd anan ko manga taw a sipat iran na maalkan sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyangkai a bolan a Ramadan na isa a ndaowan iyan rktano, ano man i kaganggna tano ko rarangit tano. Katawan tano igira pkhaor so taw na otgan dn. Miyakalbodlbod o tgan, ha? Ba di labo so mala i gani a di masosoat ago di kaaminan sa ginawa. Na imanto na masa a ptigr ka ago psabar ka, pantang ka. Kagiya nan i toroan o Ramadan, andamanaya i kabaloy tano a masanggila ago mabaloy tano a maalkan sii ko Allah ago maparoli tano a giyangkoto a manga sifat a giyangkanan a manga taw a kiyababayaan siran o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pd pn sii sa giyangkaya sifat iran na wal kadhiminal ghaidh wal afina anin nas. Allahu Akbar. Na, isii nga imanto a ginawa nga pagari ko, babay ko. Wal afina anin nas. Pd a manga sifat o manga taw a kikaalkan sii ko Allah, pkhababayaan o Allah. Siran oto na maalkan sii ko Allah, na siran na manga taw a paririla sii ko manga taw a miyarata on a ginawa iran. Ibarat so taw a liyalim iyan so pirak ka, so lopa ngka, so piyapakaito ka niyan, adn a di ngka miyarata on a ginawa ngka, liyalim ka niyan, ino kirila ka on oto. Na o di ngka on kirila, na o di ka on kirila na aya masosowa iyan na there is something wrong with your faith. Giyanan i tito. Opama na adn a mababaloy a kakokorangan ko paratiyaya. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Di ran di tharoon ko manga dila iran a miyaratiyaya kami na ogaid na kna ba onota o poso. Ka aya karina na pkhababayaan o Allah so paririla. Na ino tano di prila? So loks ka, wata ka, so pagari ngka, so tngd ka, babo ka, bapa ka, langon, di ba? Miyakasila siran rktano, miyarata on a ginawa tano kiran. Na ino tano di prila? Na opama ka di ka pkarila, na isa anan a kailangan na kaimolngan o manosiya, a pd a pkhababayaan o Allah na skaniyan so manga taw a paririla ko manga taw a miyalalim siran o manga pd iran a manga manosiya. So, giya i kapakaapas sii sa doniya, na lalambo sa alongan a maori, a giyangkaya kabaloy tano a maalkan sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka miyaaloy tano dn a giyangkoto a kiyaaloya on i aki niya Ali ibn Abi Talib, a giyangkoto a ska na ikalk ka so Allah, sabap i anda ka dn matatago, ko pngolaolaan ka na pipikiran ka pagilay ngka o Allah. Ikadowa na giyangkoto a ska na inggolalan ka so manga songgoan iyan, giyoto so Qur'an, ago manga pandoan o Rasulullah. Ikatlo na mabaloy ka a ska na masowat ka o inibgay rka o Allah a maito. Ikapat na go ska na makatalagad ka a kapreparadoan ka a giyangkoto a mapita ka, odi na giyangkoto a plotoon ka sii sa alongan a maori. Katii skano a miyamagomra na adn a miloloto sa palapa, bolad, tamban, pirak, giya langon. Na kagiya pkaoma ka sii sa Makkah na plotoon ka oto. Ino, ptay tano, pkaoma tano sa alongan a maori. Antonaa i miyaploto tano? Giya bo a kiyapakatorog tano, kiyakan tano, da kagolawla sa mapiya a amal, da kambalay sa masgit, da kapagomra, da kapaghajj, da katabang ko manga wata a ilo, da nga piyapiya so mbala a loks ka, so karoma nga, so manga wata ka, da dn a miyapasad ka ko kamapiyaan ko doniya. Ka aya bo a piyanabnaran ka na doniya-doniya na kiyalipatan ka so alongan a maori. Na kanogonog ka dn a bata matag somiyagad ko mbayambayan o alam na mawlay bo so gadong na mndod sa tarikodan. So doniya a di tatap, a di lalayon, a pakalimpang, a pakabimban, na di tano ron tanto kabarayat. Pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkaya miyaaloy tano, hay manga loks ami, manga pagari mi, manga bangsa mi a pmamakin'g, na mabaloy aya kakowaan tano a isa toma. Kna ba ko i di tharoa ba sakn i maalkn sii ko Allah, khapakay a mas maalkn ka sii ko Allah i di sakn odi na sii kiyakiyoto. Katawan tano i kapakambebetad tano sii ko Kadnan tano. Katawan tano o maalk tano sii ko Allah. Igira kowan na, you need to examine and try yourself. Opama na ino manga da giyangkoto a saya pkhababayaan akn a inisapar o Allah. Na o makaoma a da a pkailay, ino manga da i pnggolawlaan akn. So you need to check and rectify yourself. Di ba? So, ya Allah, baloya kami ngka a masangila sa dosa, nago rilai kami ngka ago rk so manga loks ami, nago pakasolda kami ngka sa sorga, hay Kadnan ami, na timoa kami ngka sa sorga sa lagid a kapkhatimotimo ami sii sa giyangkaya di ami di kamantay, kapamamakin'g sii ko manga bandingan o agama nga agama Islam, sii sa giyangkaya sii sa kawang, na Kadnan ami na tabangi ngka so manga Muslim a kikargnan, so manga pagari ami a manga Muslim sii sa Qatar, sii sa Dubai, sii sa Kuwait, ago giyangkai sii sa Gaza, sa Palestine, sa Sudan, ago sii sa langowan, sa ingd sa Syria, ago langowan a manga ingd o manga Muslim. Ya Allah, so manga taw a pmbinasa ko agama ngka, so ingd o manga Muslim, na siran i binasaan ka, ya Allah. So kadato na sii rka, na skami na totoman kami rka, nago pnari kami rka, makalimo ngka masalinggagaw, rilai kami ngka, tarima ngka so manga pipiya a amal ami sii sa giyangkaya bolan a Ramadan. Manga loks akn, manga pagari ami, pzalamn akn skano bo, pamagnaw kano dn, ba na miyaoma dn so kapagbangisan sii sa Pilipinas, na so da pn raot na pamakot dn a kan, ka fa inna fis suhuri barakah, ka mataan a so kasuhur na adn a baraka on a papadalmn o Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.